Ilu aallartippoq, toqqaannartumik maanngaanniit immiussisarfitsinninngaanniit isiginnaarluarisi. Una aallakaatitassiaq eqquiniaaneq tunngavigalugu ingerlassaaq, kisiannili ilumoorsaartuuallaanngilaq, imannak paasillugu aliikkutassiaanerooq, eqqoriaaneq imatut persuarsiutaanngilaq. Illartassaagut, eqqoriakkat oqaluuseralaartassavagut, qungujulaarluta qiimallutalu. Unnuk manna isersimasoraakka, tassalu inuit sisamat holdinut marlunnut avissimasut. Taakkulu ilinniartut ilinniartitsisuminnut unammissapput, soorunalimi aamma killormut ilinniartitsisut ilinniartuminnut unammiumaarput. Ilinniarfillu taanna eqqarsaatigisara tassaavoq niuernermik ilinniarfik. Siullermik ilisariteriarukkit immaqa ilinniartunut siullermik ilisariteqqaaruma Tara Jeremiassen, Jens Thorleifsen. Aammalu ilinniartitsisui tassaasut Elisa Kielsen, Frederik Lundblad. Siullermilli ilinniartut immaqa aperisinnaagaluarpakka. Taakkua ilinniartitsisussinnut unnugu ajugaassagaluarussi, 5.000 kroner taakkua sumut atussamaarpisi? Tassa nassartaarnissatsinnut atorniarlugu aalajangerpugut. Nassat akisunermut. Aa, ja. Akisunerpaanik peqarusukkatta tassa. Ajunngilluinnarpoq. Ilissimi ilinniartitsisut, ilinniartut ajugaaffigissagaluarussigit 5.000 kroner. Taakkua sumut atussamaarpisi? Tassa ajugaaffigigutsigit Nakuusamut tunniussavagut. Ajunngilluinnaqqissaarpoq. Nakuusa 5.000 kroner milorniarpaat ilinniartitsisuisa. Ajunngilluinnarpoq. Milorusunnaqaat. Neriussaaq kisianni tamatta neriuuteqartarpugut aamma. Ja. Tassami illersueqarsinnaanngilagut, kisianni ilissi illersueqassaajunnaarsiuk isiginnaartut aamma immaqa qamani fjernsynikkut isiginnaartut. Kisianni qanoq ulluinnarni suleqatigiinnersi ilinniartullu ilissi? Ulluinnarsi qanoq ingerlasarpa ilinniartullu? Ullut tamaasa assigiinngittuaannarput, unamminartoqarsinnaasarpoq, nuannersorpassuillu amerlanerusarput. Ilumoorpa, nuannersut amerlanerusarput? Suu. Ajunngilluinnarpoq. Taamaattumik tamassi unammilluarisi. Aamma ilissi isiginnaartusi SMS-ikkut peqataasinnaavusi, tassalu oqaaseq eqqoriagassarsi imatut nipeqarpoq: Nunatsinni naggat kinguliaq atugaanerpaaq sunaava? Akissut siulleq Petersen, SMS-issaasi 1717-imut ilu 1. Akissutip aappaa Piki, SMS-issaasi 1717, ilu 2. Akissutit pingajuat Ananiassen, SMS-issaasilu 1717, ilu 3. Eqqaasitsissutigissavarpullu SMS-ernermi kvitteringit ilaannikkut 2-3 tiimit ingerlanerani aatsaat takkussinnaasarmata, kisianni taakkua SMS-imut attuumassuteqarpallaanngisat, tassami SMS-isi ingerlaannangajak tigusarpagut. Aammalu amerlanerpaanik qunigiluariarlusi SMS-ersinnaavusi. Aamma eqqortumik akisimasoq unnugu soorunalimi makissavarput. Taannalu 5.000 kroninik aningaasartalinnik tuniumaarparput. Tassami eqqortumik akisimasoq taanna 5.000 kroninik akissarsiumaarmat. Aammalu aasaru juunip 24-ani ilu naggataarpat upernaaq manna SMS-eqattaarsimasut akornanni, eqqortumillu akisimasut akornanni makitsiumaarpugut, taamanikkullu eqqugassaq 25.000 kroneqarumaarpoq, tassalu akileraarut pereerlugu 25.000 kroner. Taamaattumik SMS-erniarussi, SMS-itta normorivaa 1717. Siulleq unammissutissarput. Taannalu qulequtsersimavarput Naalisakkat. Naalisakkat. Uani nunatsinni peqatigiiffiit imaluunniit suleqatigiiffiit aqqi naalisakkat assigiinngitsut sisamat eqqoriassavasi naalisaataa qanoq isumaqarneri. Siulliit toorsisut eqqoriaaqqaartassapput, eqquinngippattalu tullii periarfissinneqassapput eqqoriaanissamut. Nammineq qanoq naalisarsimaneri eqqoriassavasi. Eqqortumik akinngitsooraluarussi annaasaqaataanavianngilaq, misileraajumaarpusi. Ila. Taavalu oqaaseq siulleq naalisagaq. Nusuka qanoq isumaqarpa? Toorsorusukkuit. Aap. Nunatsinni Sulisitsisut Kattuffiat. Aalajangiulluinnarlugu. Ja. Ilu? Ja. Ii. Ajunngilluinnarpoq, taamaalillutik ilinniartitsisut sukataarlutik aallartereerput. Ataaseqarput ilinniartui suli susaartut. Nusuka, ingerlaannersoq soorlu eqqorit. Atuartitsissutigisami ilaqisaramikki aamma. Ajunngilluinnarpoq. Tassa. Ilissi aamma nusuka nalunngilisiuk? Nusuka. Nusukarpakkit. Aap. Ataguli. Oqaaseq naalisagaq tulleq tikeriarutsigu. Taannalu imatut nipeqarpoq. Kaiska. Kaiska. Nipituumik oqalullusi isumaqatigiinniarsinnaavusi qanoq taassanerlusiuk. Kaiska. 5000 kroninnakkusukkussi sukataartariaqarluinnarpusi. Nipaannersuaqaleriasaarpoq. Kaiska sunaanersoq immaqa eqqarsaatigivaat. Eqqoriassagussili toorseqqaassaasi. Misilissinnaavusi sunaluunniit. Misilissinnaavarsi nutserlugu toqqaannartumik. Tallisarlugu. Naalisagaavoq. Kaiska. Qanormita isumaqarpa? Bramsiat soorlu amunaveeraat. Aap. Taavalu immaqa ikiorsinnaagaluarpassi Kaiska qanoq isumaqarpa? A. Kalaallit Isigiarsuttut Kattuffiat. B. Kalaallit Isertitsivimmiut Katerittarfiat. C. Kalaallit Nunaanni Aalisakkanik Inuussutissarsiortut Kattuffiat. D. Kalaallit Isiginnaartitsisartut Kattuffiat. Soorlu toorsorusunngitsoq. Aap, ilinniartut. D. D. Kalaallit Isiginnaartitsisartut Kattuffiat. Aalajangiullugu. Aap. Ilu? Aap. Taamaalillutik unammineq pissanganarsariasaarpoq, tassami ilinniartut ataaseqarput aammalumi ilinniartitsisut suli ataaseqaqqasut. Taavalu oqaatsimut, oqaatsit pingajuannut misaallak. EPE qanoq isumaqarpa? EPE. Aamma assut nangaapput. Qungujunaarput kisianni nalunngilara eqqarsaataat sukkasoorujussuarmik ingerlaartut aperisut sunamitaavaana. Assut ingerlarsorput ingammik. Tassa annaasaqarnavianngitsoq arlaannik taaguerusukkussi EPE, Europamiut piniartut. Arlaannik. EPE, sunaagami taava? Unittooqqalluinnarpasipput. Arlaannik misililaariartut, misiliinnarlugu EPE. Ajunngilaq. Fantasiissaqartinngilaarluunniit. EPE. Aap. Taava massakkut EPE qanoq isumaqarpa ikiussavassi. A. Ernisussiortut peqqissaasullu isumasioqatigiiffiat. B. Eqalunniarfiit piujuaannarnissaannik ingerlatsisut. C. Eqqumiitsuliornikkut pinngortitsisut ingerlatsisullu. D. Eqqagassat pinngortitarlu. Aap, ilinniartut. B. Piunissaa ilimanarpasippoq. Qanoq? Eqalunniartarfiit, piuaannarnissaannik ingerlatsisut. B, Iqalunniarfiit piuaannarnissaannik ingerlatsisut. Aalajangiupparsi. Taannalu. Aa, ilinniartitsisui. C. C. C, eqqumiitsuliornikkut pinnguartitsisut ingerlatsisullu. Aalajangiullugu. Ja. Ilaa. Taannalu aamma eqqorpoq. Ai. Taamaalillutik unnuk manna siuartunngorput ilinniartitsisut, tassalu taakku marloraramik ilinniartui ataaseqartut. Aammalu oqaaseq kingulleq naalisakkani. Aalisagaanngitsunik kisianni naalisakkani. Taanna ilaatigut taaneqarnera kukkuneqalaartartoq maluginiartarpara, parput. Tassalu imak qanoq isumaqarpa? Imak. Ilinniartitsisut sukataarlutik maannakkut siulliullutik toorsipput, qanormita uannut oqaasissaqarpat? Ilinniartitsisut meeqqat atuarfianni kattuffiat. Aalajangiusimalluinnaqqissaarlugu. Ja. Ilumoorutivissorlugu. Ilaa? Ja. Ja. Tassa eqqorluinnarpoq ilinniartitsisut meeqqat atuarfianni kattuffiat imak, imakkiunngitsoq, imak, imaq, imak. Taamaalillutik ilinniartitsisut pingasoraarlutik siuarluinnarput, ilinniartui suli ataaseqaqqasut. Aamma ilissi isiginnaartusi eqqoriassaqarpusi SMS-ikkut, unalu eqqoriassavarsi. Nunatsinni naggat kinguliaq atugaanerpaaq sunaava? Akissut siulleq Petersen SMS-issaasi 1717-imut, ilu 1. Akissutip aappaa Piki SMS-issaasi 1717-imut, ilu 2. Akissutit pingajuat Ananiasen SMS-issaasilu 1717-imut, ilu 3. Taannalu SMS-erfissarlu normoqarpoq 1717. Aap, unnuk manna unammissutissassi aappaat tikipparput. Tassalu qulequtserneqarsimavoq. Qanoq-ortarpisi? Qanoq-ortarpisi? Tassa. Tullialersalloq. Aap. Uani unammisitsinermi Qanoruumi aallakaatinneqarnikut eqqartulaassavagut. Qanoruumiit qiorsilaarnikuuvugut assigiinngitsunik sisamanik. Tassanilu oqaatsit imaluunniit suna pineqarnersoq eqqoriassavarsi. Ulluni makkunani oqallisaangaatsiartoq tassaavoq urani. Uranilu Qanoruumi Vittus Qujaukitsoq aperineqarpoq Sivert Olsenimit imatut. Vittus Qujaukitsoq, naalakkersuisooqatigiit tungaanni sooruna innuttaasut tusarniarneqarnissaat tunuarsimaarfigineqartoq imaluunniit pisariaqarsuaneqanngitsoq? Aap, Vittus Qujaukitsoq qanoq akisoraasiuk? A, soorunami pisariaqarsorujoorput. B, isumaqarpunga taanna ilumuunngitsoq. C, tunuarsimaarfiginngilluinnarparput. D, naammassoraarput paasissutissiineq. Ilinniartut siulliullutik naqitsipput. Taarsiinnikkunik. Siulliurusussimaamik naqitsipallapput. C. C. Tunuarsimaarfiginngilluinnarparput. Taannalu immaqa imatut nipeqassaaq. Aatsaat. Aatsaat. Aap. B, isumaqarpunga taanna ilumuunngitsoq. B, isumaqarpunga taanna ilumuunngitsoq. Taannalu imaappoq. Ataguli takulaartarsiuk. Vittus Qujaukitsoq. Naalakkersuisooqatigiit tungaanni sooruna innuttaasut tusarniarneqarnissaat tunuarsimaarfigineqartoq imaluunniit pisariaqarsuaneqanngitsoq? Isumaqarpunga taanna ilumuunngitsoq. Vittup tassa ilu eqqartorpaa ilumuunngitsoq. Aap. Qanorooq marsip aqqarnganni imatut aallakaatitsivoq ilaatigut Arctic Winter Games qaangiutereersimalerpoq. Aap, taannalu imatut klippi taanna takusinnaagaluarparput Arctic Winter Gamesimut tunngassuteqartoq. Issittormiut unammiuaarnerat Arctic Winter Games 2016 ullumi naggataarneqarpoq. Qanormitaava una nanginniaraa? Qanorooq? A. Tikeraallu aamma nunaqqatigut nuanneraluartitsiinnarput. B. Aningaasarpassuarnillu amigartoortoqarsimavoq. C. Inuimmita qanoq isumaqarfigaat? D. Nuummilu inuit ikiliallaqaat. Ilinniartut piorsillaqqilluinnarput. B. Taakku qatimalupput. A, isumaqarpunga. Tikeraallu. A. A. Tikeraallu aamma nunaqqatigut nuanneraluartitsiinnarput. Taannalu ajoraluartumik eqqorpoq. Atagu takulaarallartigu. Issittormiut unammiuaarnerat Arctic Winter Games 2016 ullumi naggataarneqarpoq. Tikeraallu aamma nunaqqatigut nuanneraluartitsiinnarput. Aap, siullermik puioqalaarsimammat tassa ilinniartitsisut aatsaannguaq. Sisamaraarput. Taavalu ilissi massakkut marloraarlusi suli kingulliulaarpusi, sukatartaarpusi. 4-2. Ajunngikkaluarpoq. Soorlu oqapillaalaarsimavugut asuli. Yes. Aamma una. Marsip 29-anni 2016 Qanoruumi sammineqarpoq. Pujortartarneq, pujortarunnaartitsiarniarnerooq iluatsippallaarsimanngitsoq oqaatigineqarpoq. Uani tusaasinnaassavarsi takusinnaallugulu Doris Jakobsen aperineqartoq. Akissutaanilu oqaatsit siulliit suunersut eqqoriassavasi. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen tikilluarit. Ukiorpassuarni pujortartarunnaarnissamik suliniuteqartoqarsimavoq tamannalu iluatsippallaarsimanngilaq. Qanoq iliorniarpit? Aap, qanormita Doris akiva? A, isumaqarpunga ilorraap tungaanut ingerlasoq. B, kisitsisit takutippaat. C, una erseqqissaatigilaarusuppara. D, tassa siullermik oqaatigissavara. Ilinniartut. C. C. Una erseqqissaatigerusuppara. Ilu? Aap. Nej, nej, nej. Una taarnermut toorsinerlukkama imaattuuvoq. Ajunngilaq, nuannaartassaas aamma uniortoqaraangat. Aa, ilissi? B, kisitsisit takutippaat. Kisitsisit takutippaat. Sooruna taanna? Soorlu pujortartartut ikiliartarnerat soorlu oqaatigissagaa. Okay. Tassa aalajangerlugu? Ja. Ilu? Aap. Taava takussavarput. Qanormita oqarpa? Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen tikilluarit. Ukiorpassuarni pujortartarunnaarnissamik suliniuteqartoqarsimavoq tamannalu iluatsippallaarsimanngilaq. Qanoq iliorniarpit? Tassa siullermik oqaatigissavara. Yes, eqquisoqanngitsoorpoq. 4-2. Taavalu ilanngutassiaq kingulleq. Qanoruumi aamma pisimasoq. Randi Vestergaard Evaldsenip uani akitsuutit pillugit aperineqarpoq. Ilissi eqqoriassavarsi Randi qanoq akissanersoq. Tusarnaarluariarussi. Illuitsuliuttut ersarissorujussuarmik oqaatigaat akitsuutit pillugit Tukattumik kukkusumillu ingerlatsisoqarsimasoq. Kikkut matumani kukkusimappat? Periarfissat sisamat taagulaassavakka qanoq oqarsimanersoq. A. Naalakkersuisuninngaanniit tukattumik ingerlatsisimavoq. B. Naalakkersuisuninngaanniit tamakkua aqunngilagut. C. Inatsisartut akisussaaffik tamaat tigummivaat. C. Inatsisartut overisigerusuinnarlutik kukkusumik aaqqiisimapput. A. Ilinniartut. A. A. Naalakkersuisuninngaanniit tukattumik ingerlatsisimavoq. Taanna qanoq inerneqassanerpa? Tassalu taanna imatut nipeqassaaq. Ataguli takulaariartigu. Nillunngiliuttut ersarissorujussuarmik oqaatigaat akitsuutit pillugit tukattumik kukkusumillu ingerlatsisoqarsimasoq. Kikkut matumani kukkusimappat? Tassa oqariartuutiginikuuarput aamma uagut naalakkersuisuninngaanniit ajoraluartumik tukattumik ingerlatsisoqarsimavoq. Tassa eqqorluinnaq. Tassalu eqqortumik akiassi pointimik tunilaassavassi. Pingasoqarpusi, ilinniartitsisut suli sisamaqarlutik siuarsimapput. Aamma ilissi isiginnaartusi suli SMS-ersinnaavusi, tassalu nunatsinni naggat kinguliaq atugaanerpaaq suua. Akissut siulleq Petersen SMS-issaasilu 1717-imut, ilu 1. Akissutip aappaa Piki SMS-issaasilu 1717-imut, ilu 2. Akissutit pingajuat Ananiassen SMS-issaasilu 1717-imut, ilu 3, SMS-illu normorivaa 1717. Yes, unammineq pingajuannit ingerlariarutta. Tassani sammissavarput qulequtaq aalisakkat. Unammissutissat aappaanni aalisakkat assigiinngitsut, pingajuanni aalisakkat assigiinngitsut sisamat sammissavasi. Apeqqutit ukiunut, oqimaassutinut allanullu sammisuupput, periarfissalli sisamanik, periarfissanilli sisamanik taaguisassaanga. Periarfissiissutillu tamakkerlugit taagoreerukkit aatsaat toorsisassaasi. Asseq siulleq Uugaq Saarullikkut ilaqutaat ilaatigut Saarullimmut paarlaanneqarsinnaasartoq. Ukiut qassit uumasinnaava? A, ukiut tallimat. B, ukiut arfineq-marluk. C, ukiut aqqanillit. D, ukiut 15-it. Aap, ilinniartui. Ukiut taaqqalakkit. Aiku. Aiku. Ukiut tallimat, ukiut arfineq-marluk, ukiut aqqanillit, ukiut 15-it. Qassinik ukioqalertarpa Uugaq? Inuuissiortaqattaaraangami. B. B. B, ukiut arfineq-marluk, aalajangiulluinnarlugu. Aap. Tamanna aamma ajulaarpoq. Ilinniartitsisut. C. 11. C. Ukiut aqqanillit. Tamanna ilumoorluinnarpoq. Uugaq aqqaneq-marloriarluni inuuissiortarmat ilissi tallimanik pointinnappusi, ilinniartusi suli pingasoraartut tukatarnerusariaqarpusi. Ilissi eqqissilaarpusi immaqa. Aap, assip aappaanut ikaarsaariarutta. Eqalussuaq aalisakkanut ilaavoq, eqalussuarlu Grønlandshaj 8 meteritut takisiilersinnaavoq. Ukiunilu 100 missaani ilaatigut ukiuni 200-ni uumasuusinnaalluni. Qanoq oqimaatsigilersinnaava? A, 150 kilo. B, 500 kilo. C, 700 kilo. D, 1100 kilo. Ilinniartut. D. Qassi? D. D. D som dårlig. Tamanna aamma eqqorluinnaqqissaarpoq. Aap, tassa nalunaarutilaarsinnaavara SMS-erneq 5 minutsit qaangiuppata matussammat, SMS-erneq 5 minutsit qaangiuppata unissaaq. Aap, assip pingajuannut ikaarsaariarutta. Taannalu Pointit nuutsilaarlutit ilumoorputit. Taamaalillutit ilissi sisamaarpusi, ilinniartitsisuusiorsimattut Arctic. Ala pointinnanngitsuungajaveqqissaarpusi, sisamatsiarsuit. Ja, uani takusinnaavarsi kanajoq. Kanajoq nunatta kanajua aalisagaavoq kapinartortalik. Nalinginnaasumik 20 centimeter missaanik takitigilersartoq. Ilisimaneqarpianngilarli qanoq oqimaatigilersinnaanersoq. Qassinik suffisarpa? Manniliortarpa? A, 20 missaannik, B, 80 missaannik, C, 110 missaannik, D, 210 missaannik. Aap. Nipilumoorsinnaavusi. Kusaaniassavaasi ilinniartoqatissi. 210. 210. D. D. Tassalu 210 missaannik. Taanna. Eqqunngilaq. Aap. B, 80 missaannik. Tassa kanajoq 80 missaannik suffisarsimavoq, tamannalu aamma ilumoorpoq. Taamaalillutit arfinilaartusi, suli ilinniartusi sisamaaqqapput. Taavalu asseq kingulleq. Tupissut immami soorunalimi aalisagaavoq, taannalu 110 centimeter missaannik takitigilersinnaavoq. Suffisarporlu 15.000 til 20.000-illu akornanni. Ukiut qassimmita uumasarpa? A, ukiut tallimat. B, ukiut 15-it. C, ukiut 25-it. D, ukiut 40. Ilinniartitsisut. 20. Ukiut 20, 25. 25. 25, C, ukiut 25. Aalajangiulluinnarlugu? Ilu? Ja. Taamaalillutit ilinniartitsisut arfineq-marloraarput, atuartut annuleriartuaarlutik suli sisamaaqqasut. Aap. Aamma SMS-i suli 2 minutsit ingerlaneranni ingerlasinnaagallarput, tassalu apeqqut nunatsinni naggat kinguliaq atugaanerpaaq suua. Akissut siulleq Petersen SMS-issaasilu 1717 ilu 1. Akissutip aappaa Piki SMS-issaasilu 1717 ilu 2. Akissutit pingajuat Ananiassen SMS-issaasilu 1717 ilu 3. SMS-illu normorivaa 1717. Unamminerit sisamaannut. Taallat allamiusut, taamatut qulequtserneqarsimavoq. Uani unammissutissassinni taallat ilisimasagut immaqa pinngitsoorata tamatta tusaqqoortakkagut tuluttuunngorlugit nutsersimavagut. Uani eqqoriassavasi erinaq kia kikkut atorneraat. Imaluunniit erinnap aqqa kalaallisut taallavia oqaatigisinnaagussiuk marloriaammik pointinnassassat, 2 pointinik ilaneqarsinnaassasut taallaq. Tamakkerlugu tuluttut allassimasoq kalaallisut oqaatigisinnaagussiuk eqqortumik. Ataguli taallaq siulleq atuarialaassavara. My love scolds me when I'm too naughty, but I tend to think that she does that because she loves me. Kalaallisummita qanoq taanna oqaatigineqarsinnaava? Kiaana atugaa, erinaq qanoq ateqarpa? Aap. Inuk Poulsen. Aap. Asasamma naveertarpaanga. Naalanngippallaaleraangama. Aap. Qanoq ilaqarpa? Erinarsunaariaari. Tassa. Asasamma naveertarpaanga. Naalanngippallaaleraangama. Kisiannili. Kisianni eqqorparsi tassa Inuk Poulsen asasamma naveertarpaanga. Taamaalillusi Ataasaqartukulaavusi, arfineq-pingasoraartusi, suli ilinniartusi sisamaraartut. Immaqa sivikitsunnguamik tusaalaarsinnaavarput. Aja, ajunngilluinnarpoq, Enok Poulsen taamatut erinarsorpoq. Aap. Taavalu taallap tullia. Taanna massakkut tusaannaavarsi aamma tuluttut allataq. Oqarfigitippunga ugguuna SMS-inngooq matupput, tassa SMS-eqqitoqarsinnaajunnaarallarpoq, SMS-it matupput. Aap, taallap tullia imatut tuluttut nipeqarpoq. A poor person approaches unable to carry on with his life and is fed up with it. Taanna kalaallisut qanoq taallaqarpa? Kikkut atugarivaat, erinaq suua? Nipaannersuaqaleriasaarpoq. Ilinniartut qaasukataarniartut assut. Qanorsuarluunniit eqqoriaasinnaavusi piumagussi. Annaasaqaataanavianngilaq. Ilinniartitsisut. Inuit ilannguat aggerpoq. Ilaqarnini nalullugu. Innerulakkut. Aap. Tamakkersinnaaviuk? Amigaataqalaaminneraat. Inuit ilannguat aggerpoq. Ilaqarnini nalullugu. Inuunini aartorlugu. Aap. Kingullerlu oqaasii kingulleq minippat. Ajunngitsuinnaqqissaarnuarpoq, kisianni ajoraluartumik inneruulaapput, kisianni pointimik ataatsimik tuniinnarpakkit, kisianni ilumoorpoq. Tassalu qulingiluarpusi suli ilinniartusi firemut kisaqqaarujoortut. Taannalu erinannguaq imatut nipeqarpoq. Yes, tassa taamaalluinnarpoq innerulakkut atorpaat. Massakkullu taallat pingajuannut ingerlariarutta, taannalu imatut tuluttut nipeqarpoq. I woke up and my soul is freezing, having felt something while traveling at night without the body to stop it. Taanna kalaallisut qanoq taallaqarpa? Aap. Sikasa iterpunga. Aalajangiillugu. Ja. Taannalu imatut akissaaq. Taamaalillusi 10 pointinnappusi, ilissi suli 4 pointinnattusi. Iterpungalu immaqa imatut nipeqarpoq ulluinnarni. Yes, taamaappoq. Taavalu taallaq kingulleq tikeriarutsigu, taannalu imatut nipeqarpoq. You are so lovable. I keep imagining you living so far away. Taannamita kia kikkut aammalu qanoq taallaq ateqarpa? Ilinniartut eqqarsarput taaka. Tallimaraassanerlutik imaluunniit firemi uninngaanniit. Aap, ilinniartitsisut. Rasmus Lyberth, Asanaqigavit. Erinarsorsinnaaviuk? Naamik. Naamik. Frederik immaqa torrallassinnaavartoriaas. Asanaqigavit. I keep imagining you. Aap, ajunngilluinnarpoq, tassa aamma pointikkaaqigassi amigaatiginnginnassigit, eqqorpoq Rasmus Lyberthip tassani atorpaa Asanaqigavit. ilissi aqqanilereerpusi, ilinniartut sisamaartut. Takusinnaasallu naapertorlugit maannakkut ilinniartitsisut tassalu Elisa Kielsen, Frederik Lundbergilu unnuk manna ajugaasuupput maani. Aap, sumut atussamaarpisi taava qanikaasat? Tassa Nakuusamut nakkartussaq milorujuppagut. Nakuusap qutsatigissaqai taakku. Ja. 5000 kronit Nakuusap. Ja. Aamma ilissi qujanarsuaq peqataagassi. Unnuk mannalu aamma issimmissertut akornanni makitsisimagut taannalu Nuumminngaanneerpoq. Tassalu illoqarfimmik Nuumminngaanneerpoq. Taannalu aamma Arnaavoq. Ateqarporlu arnaq taanna Nuumminngaanneersoq Juliane Petersen. Issimmissertunilu taanna eqqortoq tassa soorunalimi eqqorsimavaa tassalu issimmisseq akissutissaq siulleq Petersenik nunatsinni naggat atorneqarnerpaajuvoq. Juliane pilluaqquarput. Aamma ilissi pilluarit ajugaassi, qujanarlu pulaarsinnaagassi. Unnuk mannalu aamma isersimasut, kollegaasut aammalu ilinniaqataasut aamma isersimasut tamaasa qutsavigaakka, aammalu ilissi minnerunngitsumik isiginnaartut issimmissersimasullu kikkut tamaasa unnussiorluarnissaannik kissaappakka. Facebookeqarpugut taanna aamma alakkartersinnaavarsi, tulliani tallimanngorpat takoqqikkumaarpugut, ajunnginniarisi.